So my people, we don come back again o. Hey, hey, this one no be small thing o, because e concern everybody when e be say e dey live for Naija. The way when e be say things dey go like this, no be small, no be small. Wetin we just dey hear, which kind breaking news we dey hear like this? We dey complain of the hardship when e be say e dey for the country, yet we come still dey hear another shocking news like this. Fuel when e be say dem first increase to 720 naira, when everybody dey shout on top voice say the money too cost, the increment, the way when e be say the money just take dey go up, e too much. Make government do something concerning the thing, because everything just dey go up, dey go up. No one dey come down because of the price of fuel. Then which one we come dey hear now, now, now like this? How many hours ago when we just dey hear this kind gist, this kind breaking news concerning the increment of fuel? And no be even say the fuel even dey sef. My people, no be small thing o. This matter, e don tire everybody. E don tire everybody. Na the main reason why people wan protest be this o, nationwide. Na the main reason na because of the increment of fuel when e come be say the thing come dey affect food. And una know say once fuel high like this, na so everything go go up, my people. Suffer don dey for Naija. People dey hungry. The ones wey dey kpai dey kpai because the life don tire them. E no easy o, my people. I say make I come share this breaking news with una. And before I go stop, my people, una go still listen to wetin Very Dark Man talk concerning this increment of fuel. No be say dem even increase the fuel sef, the fuel even dey. If you go for filling station now, you go see say queue when e dey there no be small queue. E long, dem no even see fuel to buy. Wetin be all this one? Wetin be all this one? My people, na good morning, good afternoon, good evening. If you just dey join us, na Naija MGs TV. Abeg help us to subscribe to the channel. Click on the notification bell, make you like, share the video, drop your comment, yeah, and give us thumbs up. We dey talk about Oyo Home, Nigerian celebrities and politics. We dey chook mouth too for different different tori, tatafo, olofofo gist when e be say e dey inside Naija. Right now, I go leave una with Very Dark Man, make una hear wetin im talk concerning this particular matter. After, I go come talk, come put my own talk on top this particular matter wey be say Very Dark Man don talk. Although Very Dark Man don talk almost everything finish, because he don talk the truth. How can, wetin dey happen? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Why e go be like this? Fuel from 200, now come hear the amount wey fuel don dey right now. How dem want make people take survive for this country? How human being wan take survive? How the less privileged people wan take survive for this country? We first dey talk say things don high. Then imagine how things wan come be now. Make una listen to Very Dark Man. Good news. 1 litre of fuel now is 1,300 naira. They say depot don dry. What is trending on Twitter and what is trending on social media space is Big Brother. E come be as if they bring Big Brother so that they go distract una, then they go quickly just increase the price. Yes, now, yes, this is how we do. Just yesterday, Big Brother come. This morning now, fuel price don go up. Do you understand? Now, do you know what this means? Let me just explain. It means that the price of garri will go up. The price of rice will go up. The price of beef will go up. Spaghetti will go up. Baby food will go up. Pampers will go up. Medicine will go up. Normal, normal treatment for hospital will go up. Flight price will go up. That's number one. Number two, insecurity will go up. Kidnapping will go up. Highway robbery will go up. Corruption, fraud, everything will go up. Because how do they want the people to survive on a 70,000 naira salary? Do you understand? You understand? On the 70,000, and that 70,000 naira salary now is not even guaranteed. Because na year, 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 which they, is 1,300 naira. They say, so even as you approve am, you no still dey make things easy for the people. Fuel price is the most important thing in this country. Do you understand? And the youths are distracted. They are watching Big Brother. They are there watching some other people enjoy their life inside one house when your economy is crumbling. Omo, I no talk say una no have fun o. Do you understand? You people should have fun. You understand? But when you people are done, you people should come back to reality. Then I will see if your faves. And need I remind you, none of your faves for that Big Brother will ever speak on your behalf. I just want to let you know. Just know this. I no dey claim righteous o, but just know that none of your faves, which of your fave in this life, in this of Big Brother don talk on your behalf as a people. Do you understand? Nobody's gonna say nothing. So as una dey watch the Big Brother, put this one at the back of your mind. Say the country dey crumble. You go still come back to your reality of sufferness. We go suffer. Just 1 year Asiwaju Bola Ahmed Tinubu collect power. Price of fuel was 200 and something. And we still dey hear am hot hot. Now they don add extra 1,100 naira, my brother. And wetin dey burst my head be say if you still go filling station, the fuel line go still long. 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 The only thing is this, right? What this regime will teach people is that you can now put your body when the time reach. There's no need to fear again. Not now. I no tell you now. 2027 election. May God help all of us that time. Because from what I'm seeing now, if APC does not do well, it's going to be mayhem. It's going to hell will let loose in 2027 election. That's just the truth. You know, that's just the truth. Because nobody will want you people to still continue this government again in extra 4 years. For now, the man will have to do his 4 years. That's just the honest truth. But that 2027 now, omo, everybody go kala their mamu. Go kala their mamu. But then again, it is what it is. We can't do anything about it. We'll just sit down here and watch. We'll just sit down here and watch. We'll just sit down here and watch. May God help all of us. And may God help the people that are in the rural areas, especially the people that are in the thick ghettos, especially the people, there are still some people that are living without clean water. There are still some people that are living without lights. They never see light for their community for almost a year. They never drink clean water for almost a year. You know, and what is painful is that in this same regime again, you go hear how much these people dey transport across. You know, you go hear how much one person dey loot. They use money for the wrong thing for this country. Use money for the wrong thing. The road wey they suppose do for Nigeria, they no do am. Lagos to Abuja road is one of the most important road. Lagos to anywhere, they don suppose do all those roads. Anything, Lagos to anywhere, they don suppose do am because na there be the trade of this country. They leave am, say they wan go start one coastal road wey I no even know wetin. Oh God. Anyways, my own is just to talk o. As it is my right to talk. You understand? As it is my right, I will just talk. Nothing. May God help all of us. We will all learn, and we will all learn the hard way. Don't play. My people, yes, so una don hear wetin Very Dark Man talk. Na the plain truth na him just talk like that so. The plain truth, 1,300 naira na im dem dey sell fuel right now, right now. As in, this Monday on the 29th of July 2024, around 11 abi 10, yes, na im this news break out say fuel now don become 1,300 per litre. Hey, my people, where we dey go for this country? When e be say Jonathan carry fuel comot for how many kobo abi how many naira, carry am enter 100 naira from 80 abi 60 something naira to how much naira that time? Na so people dey shout yo, all this government right away, dem dey shout say no, it's too high, it's too high. But right away, right now, nobody dey shout. Yes, nobody dey shout. Imagine how much wey e be say dem add put fuel right now, 1,001, just as Very Dark Man talk am. 1,001, how people go take dey buy something? E dey touch everybody o, forget those ones wey e be say dem get money. E still dey touch dem one way or the other, because no be say the money dey come like that, but you go just dey spend money, dey spend money. When dey go, something wey e be say before dem fit buy like three bag of rice keep for house, but right now wey e be say bag of rice now na 80,000. Okay, right now wey e be say dem don increase fuel, imagine how much bag of rice and other foodstuffs go come enter. When you wan buy one tuber of yam now, you go dey hear 4,000, 5,000 for just one yam. For how many months now person never both chop yam o, because money no dey to buy yam. Even to cook beans sef na another wahala. Beans price now is 2,000 for just one derica of beans, of which before that 2,000 we go use am take cook beans, cook stew, cook rice, cook plenty things, 2,000. But right now, you no fit use am cook beans, because if you no get pepper, you no get onions, you no fit cook. My people, no be small. Nigeria dey go small small.